Impanakel ti probinsyal a gobyerno ti La Union ti nagapuanan dagiti atleta iti probinsya a nakibalubal iti kalpa sa Palarong Pambansa. Dinayaw na dagiti atleta nang runa dagiti nakaiyawid iti medalya. Mangipadamag ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Overwhelming ken proud. Kasta ti panangiladawan dagiti atleta manipod iti La Union ti panakipasetda iti kallepas a Palarong Pambansa 2026 ije Agusan del Sur. Gaputan nagresulta iti baligi dagiti sakripisyo da manipod iti nasapa a panagsanay istrikto a dieta ken tinapintas a suporta a mauawat da manipod kadagiti Ilocano ken iti lokal a gobyerno ti La Union. Very proud pa rin po kasi kahit papaano nakauwi pa rin po ako ng silver, and this is something that I will cherish forever kasi it's my first palaro ever po. Paano nakauwi po ako ng medal kasi nung nakaraang palaro ko hindi po ako nakakuha po ng medal. Nakaiyawid ni hulaton iti silver medal iti archery team event secondary boys, bayat ang nakaiyawid met ni Crizal May Mayos iti bronze medal iti 40 kg wrestling girls. Team at swimming sensation ani Anton Paulo Dominic Dela. Nakamarka iti pakaistoryaan kalpasan ang nakaala iti gold medal iti 200 meters individual medley. Sigun ken kuana, ngimato ti kumpiyansa na amang ituloy ti swimming kasaruno ti baligi na ken puntirya na ita ang makipaset iti SEA Games ken LA Olympics inton sumaruno at awan. This is the best na season na pagpili ko nila ng support sa amin, and very lucky po ako na sa last year ko po maganda po yung binigay ng support. Talula ang damat, Crizal ken Anton kadagiti adu nga atleta iti La Union ang nakipaset iti Palarong Pambansa 2026. Sigun ken La Union Provincial Sports Development Officer Michael Heruela, saan ang nagbalin alapad ti kinakurang ti permanente a pasilidad iti baligi dagitoy gaputa tunggal atleta ti La Union ket adaan iti determinasyon a mga baka. Malaksid iti dayta na iunay-unay adakkel ti akam ti suporta a naawat da manipod iti provincial government ti La Union. Kami po dito sa Kapitolyo ay patuloy na makikinig sa kung ano ang kaya pang isuporta ng PGLU sa mga programang ito, lalo na alam natin na ito ay para sa development ng mga bata na eventually sila ang magtatayo ng bandera ng La Union. Kagiddan iti dayta na ikari ti panakapapintas wenno posible a panakaipatakder kadagiti baro a pasilidad. Magpapatayo tayo ng isang facility na probably can be their venue, training venue, and can host yung mga iba't ibang sporting events. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.